zo. What colors? Yes. Ga je zeggen blue Nee. en pink. Nee. Pink. Goed zo. Nee. Orange. Nee. Wel. Nee. En green. Nee. Mimi. Yellow. Nee. Leo. Ja. Nee, yellow. Nee. Nee. Leo. Ja, dat is opa Leo. Over Leo. Ja. Over Leo. En purple. Over Leo. Opa Leo. Wat is die opa Leo aan het doen? Over. Waar is die? Weg zijn de dingen. Centjes verdienen, oh ja. Tuurlijk. De klein dikkie. De klein dikkie bank. De klein dikkie bank. Kijk, toegemaakt. Is die stuk?